Dingtangmancha sakantikon dal·gipa video-ona, nikimade dal·de maiba neba, college-o neba. A·chik saksana admission ka·atna man·e dal·o bi·atna. Nikimade jemangan na·song ka·na sikengachimmo, na·song ka·na sikengode aganataibo, arode chinga dakchakna man·aigen. Da·o saksana ka·atna man·enga. Ia, baonichimbo mandera? Baonichim? Rongarani mandena ka·atna man·e dal·o saksana. Nikimade da·o ia na·songna maibarangko mesokatna office-rangko. Niangbo ia. Ian admission cell-oni re·baenga da·o chinga. Da·o napang nok ia. Main entrance napangen. Mijal bia maibarangko ra·ataha, documents arode bini tangkarangko ra·ataha. Admission-na da·o joljol ka·ata nokina. Admission ka·bachim, phone-o ka·emna sile man·dika. Video ka·narangde mo. Ia man·baha prospectus, nikimade kan man·genna, receipt-ko. Nikimade ian a·chik saksanade. Nikimade saobarang na·song ka·na sikengachim ong·ode, golpoataibo mo, ang phone number donggen na·songmo ia. YouTube-o na·song man·gen mo. Uta man·gen nikimade. Na·song da·o ong·ataigen ia ka·mao. Description-o nikimade na·song uniko man·taigen. Oi. Nikimade da·o. Passport size photo-ko. Ia dong·ajok, admission ka·majok. Nikimade da·o bini documents-rang man·kuja nikimade bia da·o mitam documents-rang dabatenga, nikimade attamosa ka·e man·gen register-de. Receipt man·bakuja nikimna. Nikimade da·o. Ia, saobarang na·song admission ka·na sikengachim ong·ode contact ka·atbo mo. August-o last date ong·gene. Nikimade ta·rakkale ka·bo mo, mainanoba na·song ia seat-rang bang·ja, seat gapa ong·ode admission man·jajokba. Oe, da·o ian ta·rakkale agangatenga mo, ja·mande haida angko tol·an inaba donga na·song. Admission man·geni tol·emna ja·mande man·atja nakjode ong·jaba. Nikimade da·o chinga re·angchengna, na·song biaprangko niangbo, na·song biapko mesokatna da·o. De. Rama mesokatna. Dokan ge·sa neng·taka, ia cha·ani cha·ani muna. Glamour Cafe iano na·song maibarangba kal·na man·a, ia snooker pool-rangba kal·na man·a. Cha·na man·a, kal·na man·a, aro ino gaming-rangba donga. Ia da·o admission ka·bakoni prospectus. Receipt-ko da·al man·baja indiba, knalsa man·genna receipt. Tariba nok receipt-na. Admission ka·gimik 41,000 gapa, nikimade exam fee gamjola ong·ode 43,500 gapa. Nikimade na·song saobarang ka·kuna sikengachim ong·ode aganatbo ango. B.Ed-na dakpile namkala nikimade gipinrangko toe namaro. Activities dakpile bang·a. Nikimade MSc-rangba donga. Agri, MSc Agri aro dingtang dingtang bang·a. Na·song napna sikengachim ong·ode man·gen. Nikimade ian ong·ajok mo, admission-ni gimin da·ode ia cha·ani gimin ong·a nok. Da·o cha·ani cha·enga, momo cha·na am·enga. Chilli chicken momo snack noko. Ia dokan gari a·sua. 120 daka, plate ge·sako indiba. Da·o niangbo, cha·ani toa. Tokalaima cha·anirangra? Ha? Tokalaima cha·anirangra, ringani? Baita damni simira? 100-na man·aia. Namaia damde. Damni kri toana. Ang cha·ani sokbakujaenga da·o. Na·song cafe-o maibarangba donga, game-rangba donga, jekai PC, PS4, pool, snooker aro air hockey dakgiparang. Cha·ani baksaba donga ma. Kal·joljol, cha·joljol dakna man·gen na·song. Iano, an·senga. Ang cha·aniba sokbajok, chilli momos. Na·song cha·e mesokatna. Toai, toai dakpile. Nama? Ian cha·ani ha? Nama? Nama? Nama ni ka? Enggak, dengan ko. Enggak. Tang Coffee-o sokbaha, nikna cha·ribaian. Nikna sukni cha·chengkuna. Ripengrang. Agapile me·chok, cha·aniko me·chok simsimoba, ok sana kene garo nasa. Basakode kratcha me·choknarangba. Nikna de. Kopi-ba toa. De, cha·manaha ringmanaha, de, gimikkon. Hai nok. Ding·a agrenga hai. Maju kemana? Da·alni video nok mo. Ina, mesokgipa sakantikon mittelbea. Namnike like, share, subscribe ka·atbo. Aro jemangan B.Ed dakna sing·e na·song uarangna share ka·atbo de, mama share isong mo. Dikna de, bye bye. Dokan dia, Demo Cafe. Ini sakanti sokbon bye bye ne.